Чӑваш Ен команди Раҫҫейри ял спорчӗн хӗллехи 10-мӗш вӑййисене тухса кайма хатӗрленет. Республикӑн пӗрлештернӗ командине Вӑрнар, Йӗпреҫ, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне, Тӑвай районӗсенчи 17 спортсмен кӗнӗ. Полиатлон, йӗлтӗрпе чупасси, шашка-шахматла вылясси, ӗне сӑвакансемпе механизаторсен тупӑшӑвӗ. Чӑвашсен 41 регионти спортсменсемпе вӑй виҫмелле. Хӗллехи ялти спорт вӑййинче профессионал спортсменсем мар, ҫӗр ҫинче ӗҫлесе пурӑнакансем тупӑшаҫҫӗ. Тӑвай районӗнчи Владимирпа Алина Никифоровсем 2013-мӗш ҫултанпа ҫак вӑйӑра хӑйсен вӑйне тӗрӗслеҫҫӗ. Малтан вӑтам хӗрӗпе ҫӳренӗ пулсан, халӗ кӗҫӗннипе Глеб ывӑлӗпе ҫула тухаҫҫӗ. Виҫӗм ҫул пирӗн Шупашкарта иртрӗ. Эпир унта пӗрремӗш пулнипе, ну, ҫак ӑмӑртура пӗрремӗш пулнипе пире Тюмень, Тюмене янӑччӗ. Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче Тюменьре эпир унта виҫӗм ҫул пӗрремӗш вырӑн йышӑнтаччӗ ҫемьесем хушшинче. Вот халь ҫав ҫемьесем хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑран тав тӑватпӑр пире халь татах шаннӑшӑн, Пермь, Пермь хулине те кайма шаннӑшӑн. Никифоровсен 41 регионти ҫемьесен йышӗнче тар кӑлармаллах пулать. Ашшӗн 5, амӑшӗпе ывӑлӗн 3-шер ҫухрӑм йӗлтӗрпе чупмалла. Иккӗмӗш кунне эстафетӑра ачан мечӗк персе лектермелле, унтан амӑшӗн тулли витрепе чупмалла. Кайран ашшӗн ҫемьене ҫуна ҫине лартса финиша ҫитмелле. Механизаторсен тупӑшӑвӗ те ҫӑмӑлах мар. Тракторпа, йӗлтӗрпе кир пуканне ҫӗклесе хатӗрлентӗмӗр кӑштах. Пирӗн шанӑҫа ҫухатас марччӗ. Лайӑхрах мӗн тӑвасшӑнччӗ, хутшӑнасшӑн, малти вырӑнсенче пуласшӑн. Ҫавӑн пирки тӑрӑшатпӑр. Турри пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан. Тракторсемпе те ӗҫлекелетпӗр, ҫулла та ӗҫлетпӗр. Только кир пуканӗ кӑштах йывӑртарах пулма пултарать. Ҫавӑнчах. Раҫҫейри 10-мӗш хӗллехи ялти спорт вӑййи пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнче вӗҫленет. Ҫак кунах ҫӗнтерӳҫӗ командӑсене пӗлтереҫҫӗ. Пирӗн ентешсем те унта палӑрасса шанса тӑратпӑр. Мӗншӗн тесен ку вӑйӑра чӑвашсем 10-мӗш вырӑнтан аяларах анса курман.